Sa rules of evidence, magaumpisa kita sa Rule 128 sa General Provisions. Section 1, gin-define kon ano ro evidence. Ro evidence hay isa ka pamaagi para matukiban ro kamatuoran sa korte kon ano gid ro nahanabo. Ag sa pag-define it evidence, hay imaw ra iba sa ginatawag nga proof. Ro evidence hay pamaagi, ag ro resulta hay ro proof. Agod nga mapatihan it korte kon ano ro matuod, ag makatao it desisyon hanungod sa hitabo. Pag maghambae kita't evidence, may daywa kita nga dapat pa gid nga pagadumdumon. Ro factum probandum ag factum probans. Sa factum probandum, hay parehas abi ko tawo nga nag-utang nga wa nagabayad-bayad, hay pamatud-an naton nga imaw ra guilty nga ginahimo nana nga indi magbayad sa mga anang gin-utangan. Ro factum probans hay imaw ngani ro pagpakita, pagpresentar it mga promissory note o demand letters nga wa ginsabat ko raya nga nagautang nga wa gabayad-bayad. Ag sa raya nga pamaagi, hay ro ebidensya hay importante gid para makapamatuod kon ano ro hanabo. Sa Section 2 hay scope. Ro rules of evidence hay sarang magamit sa tanan nga korte. Halin sa Municipal Trial Court, Regional Trial Court, Court of Appeals, ag Supreme Court. Pero indi tanan nga kaso hay sarang naton gamiton daya ngara. Bangod may mga kaso nga espesyal o mahambae naton special proceedings nga gakinahanglan it iba nga sahi nga ebidensya. Ag ngani raya nga mga rules of evidence naton hay magabulig, pero indi imaw ro magapanguna, kaparehas abi sa mga election cases or family cases nga nagapangayo it mas madaeom nga klase nga ebidensya. Sa Section 3, admissibility of evidence. Sa admissibility of evidence, R ag C ro aton pagatandaan. R hay relevancy, C hay competency o competent. Maghambae kita't relevant hay angot baea sa kaso ro ginapresentar nga ebidensya? May kaangtanan baea? May una abi nga ginpatay it kutsilyo, pero ro ebidensya nga gindaea hay martilyo. Wa at kaangtanan o kaeabot-eabot sa pagpatay paagi sa kutsilyo. Ag ngani hay indi imaw relevant. Pag maghambae kita't competent, hay suno baea imaw ra sa kinabatasan it kasugoan o konstitusyon? Kaparehas abi nga ro kutsilyo nga gingamit sa pagpatay hay ginbuoe baea it pulis sa mayad nga pamaagi, sa legal nga pamaagi? Hay basi kon ana ra nga gintakaw mismo sa baeay it nagpatay o ginpwersa ro nagpatay nga ipaguwa ro raya nga kutsilyo para may ebidensya. Ngani raya hay nagaeapas sa konstitusyon nga kon siin ngani nga kinahanglan hay indi illegal ro search ag seizure. Ag ngani mahambae naton nga sa sueod it layi, ro ebidensya nga aton nga ginadaea ag ginapakita sa korte. Sa Section 4 hay relevancy ag collateral matters. Hambae ko ngani ro relevancy hay angot baga ro imong ginpresentar nga ebidensya sa kaso nga ginausuyan ta it kamatuoran. Kaparehas ngani it ginbuno ag napatay ro biktima, hay raya bagang kutsilyo, una, ag ro nakakita baga hay ginatumbok na kung sin-o ro nagpatay. Ag ngani mahambae naton nga daya hay relevant. Kaparehas man sa kaso nga rape. Kon wa it nakakita, ag bangod patay eot-a ro biktima, may una baga nga brief nga hay eon ro nag-rape, una baga ro similya ko nag-rape, una baga hay may buhok nga nakita nga ana it nag-rape. So raya hay sarang magamit, madaea sa korte ipresentar para maipundar kon sin-o gid ro nag-rape ag nagpatay. Pero kon maghambae kita it collateral matters, daw wa nag-abot. Ngani ginhambae sa Section 4, evidence on collateral matters shall not be allowed. Kaparehas abi ginhambae nga may ana nga ex-boyfriend nga may pagnanasa kana, nga raya nga ex-boyfriend hay patay nga patay gid, ag nasakitan it buot, bangod nga ginbueagan. So raya, wa man nagapamatuod nga ratong ex-boyfriend mismo ro nag-rape. Ugaling, bilang collateral matters, sarang imaw ra magamit kon sa ulihi hay maiangot sa ginatawag naton nga mga ebidensya nga magapamatuod it pagpundar o establishar kon sin-o gid ro nag-rape ag nagpatay sa biktima. Ngani ro collateral matters hay sarang nga mabaton eamang kon imaw ra hay makatao it probability or improbability it nahanabo. May kasarang baga imaw nga makatueod sa ulihi nga makatao it ideya, makatao it kamatuoran kung sin-o may kahimuan it pag-rape ag pagpatay. Kara kita magatapos sa Rule 128.